Хорачара Зеламхас пачхьалкхан Третейский думан куьйгалхочун цӀарах яздина кехат дера. Со обарг волуш ца ваьлла дуьнен чу. Обаргаш болуш ца бевлла дуьнен чу сан да, ваша, кхиболу сан накъостий. Дукхахьолахь иштта кхоллам цара хаьржина, паччахьан Ӏедало лелош йолу харцо ца лалуш. И дакъа долуш стаг хилла шуна. Аса наха дийцинчарах эццара кхин генара дац шуна, шуна дуьйцуш дерг. Со 8 шо кхаьчна ву. Эцца Зеламхана юххехь болуш, церах болуш, и Зеламха гуш леллачу нахера, 50 шо хьалха, 40 шо хьалха, цаьрца леллачу нахера хьа. Цхьаъ тхан ден ваша ву, цхьаъ Геха бохуш ву, и дӀаэр ду шуьга. Шелахь, и Зеламха вен а вийна, дӀовш ма лайна, цхьана наха доттагӀалла а тесна, 205-чу шарахь доттагӀалла а лелийна. ТӀаьхьадаьккхина ахча хилла, деши хилла, дийна хьалаьцча хӀокхул ма хир ду шуна. Баьхкинчу хьешашкара салам-маршалла схьа а оьцуш, хӀокху юьртан да Буцуев Анзор вистхилира. Зеламхин сий дина и дага а веана, хӀокху кхеташоне бахка хан карийна болчу нахе. Тахана вай Зеламха хаза нехан санна вийца, хасто, тӀаьхьа-тӀаьхьенна къонах стаг вара и, тахана вай къонах стаг и хиларна, цунна вай доккхуш сагӀа ду-кх хӀара, бусулба стагана доккхуш сагӀа ду вай хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хила массарна. Вай истори дӀаяздина тептарш ца диснехь а, цо лелийначу некъа тӀехь теш хилларш тахана а база бу. Шена тоъал дерриг цуьнан дахарехь эгнарш ца девзаш хир вац вайх цхьа а, кхуза баьхкина берриш а. Къоман турпалхой а, къонахий тӀаьхьенгара тӀаьхьенга а богӀуш, уьш бийцарехь хайр деш Ӏадат ду вайн. ХӀокху Зеламхех дош ала, Деллахь, соьга ма алийтахьара-кх, со Ӏадвитахьара-кх аьлла, цхьа а юхагӀерта оьшуш доцуш, бага буьззина ала шех дош дича, Далла дуьхьал вахана стаг ву-кх хӀара. Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, шен устаз къобал веш, бусулба нахаца гергарло а долуш, керстанца мостагӀалла а долуш, харцонца мостагӀалла а долуш, ша атта хетар, шен цӀе йина охӀле атта хетар, и хьалха а даьккхина, шен цӀийнца дерг нисвина ваьллачул тӀаьхьа хӀокху къомаца а муьлхха а мисканиг шен ваша волуш, йиша йолуш, массарах къинхетаме волуш, Дала шега деллачуьнца церан гӀо дар долуш, къонах а волуш, тайпана волчунна, къомах волчунна, муьлххачунна, нохчийчунна, Харашой Зеламха аьлча, юьхькӀам болуш, цуьнан цӀе яьккхича, лов валий, дегӀа тӀера шо ирхӀуттуш, ша Ӏерца, вахарца йийца йиш йолуш йолу лар юьтуш, Далла дуьхьал вахана стаг ву-кх хӀара. 100 шо кхочуш ду тахана хӀара дуьне дитина, оцу эхарта и дӀавирзина. Зеламхана аравалар и дерриге а вай хууш ду. Цуьнах лаьцна кинош ю, цуьнах лаьцна иллеш, киншканаш йохуш. ТӀаккха цхьа а тайпа а вочу балхана араваьлла хилла а вац, бакъо лоьхуш, и харцо ла ца луш, оцу харцонна дуьхьал ваьлла паччахьца 13 шарахь цо тӀом латтийна. ХӀоранна а декхар хеттина цунах лаьцна вистхила хӀокху гуламехь. Олий хета хир ду, хьоладайша къола а деш, мискачу нахана рицкъ декъа цуьнга хӀун хьал хӀоьттинера аьлла. Амма цу заманан къизалла, харцо истори тӀера евзаш волчунна и бакъ хетар ву. Гога кӀелара миска адам хьал ца долуьйтуш, я чу са деана дӀа а ца дохуьйтуш лаьттина цу заманан Ӏедал. Иштта царна бохк белла хьоладай а хилла. Зеламха муха стаг хилла? Зеламха бахам лоьхуш стаг хилла. Зеламха гӀарчӀ аьлла шен махкана, шен махкахь болчу къоман дуьхьа дӀа а хӀоьттина, арсох а воцуш, стаг хилла. Калугехь дац дуьхьа библиотекехь оьрсашна дуьхьа книга тӀехь ву, Карачойский Зелимха аьлла. Уггар хьалха Вербицкис шен нахаца тӀелатар дира Гуьмсерчу базарахь, дуккха а миска нах хӀаллакбеш. Цхьана сохьтехь Вербицкис дина и ирча зулам ас 10 шарахь обарг волуш ца динера. Цундела ас, сайн накъостий а гулбина, ГӀизлар-гӀалина тӀелата кечам бира Вербицкина бекхам бан дагахь, хӀунда аьлча иза ГӀизлар-гӀалин отделан баьчча вара. Со цига вахале ас Вербицкига хаа хаийтира, со ГӀизлар-гӀала вогӀуш ву аьлла. Хорачара Зеламха. Суна уггар хьалха хӀокху белхан бала а кхаьчна схьадеана долчу адаман баркалла а аьлла, тӀаккха ала луур дара, Дела реза хилла массарна а. ХӀара таханлера де доккха де ду хӀара. ХӀокхунах доккха дош ала а дезара, сан ницкъ кхочур бац. Делахь тхан да дуьнен чохь волчу хенахь, оцу Зелимханца марзо эцна а вара. Тхан ден дайша и вовшах виттина а вара. Церан маттаца сайна хезнарг. Вуьззина къонах вара иза, халкъан бала болуш вара иза, алара цара. Тхан кертахь шен лазарш далхийна цо. Тхан кертахь тӀаьххьара, дуй хьуна, и де хӀутту бутт тӀе кхаччалц хан яьккхина. Жималш дина хьо нохчи ву олуш ду вайн дайша а, наноша а. И хӀун ду аьлча, къонахалла, собар, хьанал хилар вовшашца, тешаме хилар ду. ТӀаккха и Зелимха Дала иштта кхоьллина нохчийн сий а, нохчийн къонахалла а, нохчийн собар, нохчийн иман Ӏалашдан юкъабевллачу наха юкъахь а цӀе йоккхуш хилла и Зелимха. И Зелимха саннарш-м кхин а хӀинца а, Дала мукъалахь, нохчийн доьналла а долуш, вовшашна тешаме а болуш, вовшашна муьтӀахь а болуш нах-м хӀинца а бу вайн тӀекхуьуш, Дала мукъалахь, хир а бу. ТӀаккха Зелимха вай ара а дахале дуьйна цхьа пластинки тӀехь, и пластинка яра «Вицлур вац Зелимха нохч-гӀалгӀай кӀенташна» олий, цхьа назма я, назма ю и, йиш ю и, иштта яра. ТӀаккха вайн тӀекхуьуш болу кегий нах а, вайн тӀекхуьуш долу чкъор а хьалха хилча, вайн уггар хьалха эвлаяашна а, шолгӀа къонахашна а, церан некъ буьйцуш, уьш хестош, иштта кхиийна бу вайн дай-наноша а. ТӀаккха цу тӀехь шу тахана гулделла, Дела реза хуьлда. Зелимхан тӀаьхьенах ву Зелимхан йоьӀан кӀентан кӀант Файзуллаев Ӏумади. Баьхкинчаьрга вистхуьлуш, шегара лераме дешнаш элира цо массарна а. Тахана цуьнан лелар, цуьнан гӀиллакх а, цо лелийна некъ бийца ваьлча, и дукха баьхна хир бу. ТӀаккха вайна ма-хаъара, сийлахь, адамашна а везаш, гӀаддайначарна гӀо деш, гӀийлаче дугӀуш ладалаш лелла ву и. ТӀаккха тахана вайн юьртахь, юьртара арахьа даьлча, ярташкахь, вайн Нохчийчохь а сий долуш, вайна ма-хаъара, лелла ву и. ТӀаккха тахана шуна ца хуург шуна дӀадийца суна а кердагӀар дац, бакъдерг дийца, вайна тахана, вайна а воццуш хье. Вийца хазарехь тахана цуьнан лерам а бина. ТӀаккха тахана вай вовшах мудар ма бахара, тахана вай вовшах кхетар, вовшийн юхь гор, вовшийн лерам бар, и Далла гергахь дукха йоккха ял елаш боккха болх бу. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Шен 41 шо кхочуш тешнабехкаца валар хилира Зелимхан. Шаьш верех ца тешаш, и вевзаш берш кхуьйлуш хилла цунна докъана тӀе бакъвала бакъдеш цуьнан ца хилар. И вер Ӏуьйш, шаьш тоьлла хеташ улле хӀиттина даьллачу самукъана дай хеташ, сурт ду даьккхина. Уьш хӀинца боцуш бу, вала муьлххачунна а веза. БӀачи-Юьрта вай ма хилла и вийна аьлча, Шелахь а баьхкина, и дӀавига баьхкина, шаьш доцуш дӀаволлур ву аьлла. Юха как раз и вийна аьлча, и вахьа виллина а волуш, цуьнан ши йоӀ Энис, Меди, хӀетахь вай Черкесехь хилла, цуьнга паччахьна тӀе бахана уьш. Дакъа дац, и дакъа мукъанем иштта хьалдалайтахьара, дакъа хьалхара. ТӀаккха и наместник цӀахь ца карийна, цуьнан хӀусамнанна тӀе бисина уьш. ТӀаккха хӀусамнено гӀакханна шера гӀазкхийн мотт хууш, хӀорш муха кхаьчча те, мичахь дешна уьш, хӀун губернехь хилла шу, хӀара ду, важа ду бохуш хитташ, цецъяьлла ю бахара оцу наместник зуда юй. Цо дӀаело, дӀагӀо шиъ, шуьша дӀакхачале. Дакъа паргӀат хир ду, дакъа дӀалур ду аьлла. Оцуьнан зудчо юха цигара дуьйна, хӀетахь хӀинца санна дӀаваха машен, хӀума а ма ца хиллийх. ТӀаккха и дакъа гӀазкхи дӀадахьа гӀерташ, хьадало гӀерташ хьийзачу хенахь, юха бӀаьчий-юьртахой баьхкина хилла шаьш, шаьш цига дӀахьур ву хӀинца, Шелахь вен вен, шелахоша иштта дайтур дац аьлла. АхӀа, цигахь ша винчохь дӀавуллур ву аьлла, юха юьртара нах тӀехаьллаш хилла хир ма бу, цхьаъ галваьлла хиларх ша беш ма ца хилийх. Цара цигахь иштта 100 шо а, кхин 100 шо а даьлчи а, адамийн эсар валаза волчу Зелимханан сий дожо гӀиртинарш шаьш сий дайна биси. Цуьнан валар гӀазотехь деш, цо лелийна некъ халкъана дуьхьа хилар билгало еш, кхайкхам бина орца а доцуш, массо а кӀошташкара адам кхеташоне деана цуьнан сий аьлла. Хорачара Зелимха а, Бенара Бойсхара а, Зандкъара Ӏалбак-Хьажа а, Алдара Ушурма а, кхидӀа а и санна болу къонахий Нохчийчохь дог майра баьхнийла а, тӀекхуьуш долчу чкъурана царах доьналлица тарбар лаам лоьхуш, гонах хьийзийла а хӀокху дено гайти. Эзар шераш дахарх, дарах бусалбанех барт цхьаъ беш яхана хуьлу хӀара кхеташо. Вайх верг вийца а, хьасто а, цуьнан сий-ларам бан хьакъ долу тӀаьхье а кхуьур вай. Бос Ӏаьржачу сурегӀахь дагабуьйлуш севцар баккха цхьа нохчийн дика кӀанте. ЦӀестан гӀутакх вадало, куьзганах вайина, эрмалойн пхьераша вовшашка кхийдина, боссийна и турмал, куьйгатера хьовзийна, шен бӀаьрга нисйина, къамеле велира баккха Кхарачой Зелимха.